Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 16, һарын литэ 18. Хүхэшэн туулай үдэр долоо улаан мэнгэтэй хиидэ һуудалтай. Энэ үдэр хүн зониие баярлуулхада, гэр бүлэ болоходо, найр наада хэхэдэ, ногоо таряа тарихада, шэнэ гоёолто хубсаһа үмдэхэдэ, үхэр мал амита наймаалхада, барилгада зониие абахада, соёлой ажалда мүрысөө хэхэдэ, хэшэгэй далга абахада һайн. Сэрэгэй албанай ажалда, гэр барижа эхилхэдэ, хада уулада ажал хэхэдэ, шэнэ гэртэ зөөжэ ороходо, улай гаргахада муу. Үһэ абахада муу. Зөөри малаа алдаха. Харгы замда гарахада муу. Үхэр, нохой, луу жэлтэй зондо һайн. Могой, морин жэлтэй зондо муу. Амгалан тайбан һайн ажаһуугты, баяртай.